Sangrong salo Sidai thanani police, CRPF tei BSF jawanrokni thansa twi dulumung bai Ishanpur amchaini 15,000 siri buphang tankha police. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Haste haphang phekmungni yakni kakrwnani bagwi dalbidal awareness camp khlaimani logi logi naimwthang bodolrokni kwrak naikolmung rwui tongo. Hai phano phekmungni baniya khlainairok police no yasima phunugwi samung khlaiwi tongo. Patimungno twiwi Sidai thanani OC Ajit Kumar Chakma saka, sangrong salo Sidai thanani police, CRPF tei BSF jawanrokni thansa twi dulmung bai Ishanpur amchaio kaijak tongmani 15,000 sidi buphang tanjakha. Actually, আমরা নেশা বিরোধী অভিযানের অঙ্গ হিসাবে আমরা ইশানপুর এরিয়াতে খাস জমি, যেখানে আমাদের সুন্দরটিলা আউটপোস্টের ওসি মহোদয়, ইন্সপেক্টর ধ্রুবজয় রিয়াং এবং সিদাই থানার অফিসার এবং স্টাফ ও সিআরপিএফের যৌথ অভিযান আমরা একটা পরিচালনা করি। যে যৌথ অভিযানে আমরা প্রায় 15,000 কাঁচা গাঞ্জা গাছ আমরা ওই এরিয়া থেকে আমরা ধ্বংস করতে সক্ষম হই। কোনো অভিযুক্ত কি পাওয়া গেছে এর সাথে? এখানে কোনো অভিযুক্ত কোনো পাওয়া যায়নি, কারণ ওইগুলো সম্পূর্ণ খাস ল্যান্ড ছিল। খাস ল্যান্ডগুলো আইডেন্টিফাই করার চেষ্টা চলছে, কিন্তু আইডেন্টিফাই এখনো হয়নি। ইশানপুরের কোন জায়গাটা এটা? এটা ইশানপুরের একটু সাইডের ওই জায়গা, হ্যাঁ, একজ্যাক্ট লোকেশনটা আমি এখন এখান থেকে বলতে পারছি না, কিন্তু ইশানপুরের এরিয়া এটা। Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi, abo hai kheno a patimungno twiwi tabuk chaitugwi naitugmungo ongkhorjak hwnwi saka police. Bureau Report, Chini Khorang.